Cun Falam sungah inn hmun kan zuar timi hi inn hmun zuar si kai tla cu ka lei pei khoi ah fang an zuar si pei ka ti. Ka mang mang zat inn hmun tlan sa maw kan duh duh an zuar an ti. Ai kai tla hi inn hmun lei sala ka ti ka zoh rero dah inn hmun tla zuar mi a um lo. Tu ni tiang inn hmun pakhat hmanh kan zuar rih lo. Tu nan do hlan yi ah tu tidim tivek tla kha kan zoh si le tingthong a man tivek do hlan yi hrangah inn hmun an zuarmi pawl um a suya i a cozah i ralkap i a len tivek pawl kha an zuarmi um Mindat lam ah tla um thotho civek thotho in Kamplet vek ah tla cu yang ka ti pai te le anmah i hotel zung tivek pawl tla kha ting tampi an zuar an zuar i cimi pawl hmuahhmuah kha inn hmun pawl hmuah tla an zuar i dawhlai hrangah ti paisa an hawlmi khi kanmah hi kan tuah hrih lo kan Falam CNO sin kan tuah hrih lo a si. Asinain heta tla cu Falam tundinnak ah ralkap pawl raldonak ah si loin Falam tundinnak ah Sakasa pawl i an inn hmun mipi inn hmun si lo maw Sakasa pawl i an inn hmun man kha zuar sala ti kha cu thurelnak cu a um. Asinain tu ni tiang kan zuar maw ti cu kan zuar hrih lo. Si inn hmun pakhat te man len mah pakhat te man kan zuar hrih lo timi kha kan zuar lo timi kha si sala. Cule CDM le nan CDM thu hla ah Falam CNO sin pi kan nun nem nasa i tu ni tiang kan kai mi tiak tla hi ruat sala le chu yi lu ya le pahra lan lo ding timi kha cu sim ngam khi si. Cu tluk in mipi para yang man cule dalan ti vek thu hla ah tla siseh tua tu la kan kut kan thlak mi hi tu ni tiang rak siar u thi nunnak thi kan lak mi hi mal ti thlak in a um lo tuk si. Civek in kha kan fehpi sawn mi kha si timi kha si sela. Oh, khimi tu lai malte himi Falam lut sal thei ding mipi lut sal thei ding siseh timi thu karlak a um lai ah malte thuhnih te ka lo sut ding i a tawi te hrawng in maw ti CNO CNDF i spokesperson na si vekin vun lo sut ta duak ka duhmi cu atu online vek ah maw ziang maw CNO CNDF he ana sin nan san tuk inn hmun vek tla nan nan zuar men nan kut ah mipi nih kan lo pek lo pi ti vek kha kei ka hmu dan ah cu mipi nih kha CNO CNDF kha kan lo thlawp thlu i democracy sansan i mipi me thlak ding timi cu ziang tikah ra ding ti cu kan thei lo i ti Min Aung Hlaing lam cun online maw cu run tuah cu a tum ko. Asinain kanmah i democracy pi rori ti i mipi me suai i me thlak vutvo timi cu ziang tikah ra thleng ding ti cu kan thei lo. Asinain CNO CNDF hi kan lo thlawp i conference pi tla kan nei i kan lo hrilmi rori si timi kha cu kei ka khan yu chiat si. Cumi i a um dan ding kan feh dan timi khan yu chiat CNO CNDF i khan yu chiat mipi kan kusa ko maw timi te pakhat le pahnihnak ah inn hmun tla nan zuar men nan thu thu si lo pi timi ah kha atu vek ah inn hmun zuarmi te nan nei ngaingai ma si kei cu ka zum ka thei lo ti hina i hruaitu bangin ka rak um ve tikah tling lo tlak lo te sinain ramsung tla kan lo biak phapha kan biak awk phapha hruaitu pawl thawn a cuvek nan zuar le ka thei fawn lo i online ah cuvek an run au mi tete um tikah kha nan zuar ngaingai maw a ziang tin si himi hi an thei sual mi a si maw maw nan zuar ngaingai maw timi te si sela cun an ra lut ding tikah ti tawi ten himi thu cu sau zet ding ka zum i VP1 nih tla rak bet le ko ding i ti na suak hnu lamah tla CDM, CDM thu hla kha CDM lut siang lo i ti vek ziang ti vek policy te le ziang ti vek te a si i ziang ti vek si kan rak tuah i ziangmi si timi te ah khan mipi thinhnai hnoknak kan pek maw asilole himi cu a ṭulmi hrimhrim a si maw NUG nih te ziangvek dan a nei i kan mahamik pawl Kawlram pumpi i PDF siseh CDF siseh kanmah CNO CNDF siseh Mindat lam Matupi lam te Tawngpaing lam te ziang ti vek si a um i a ziang a si timi te kha a tawi zong ten kan thinlung kha buai nawn cio hai tikah ti cumi te kha a tawi zong ten in sin piah duak tau la in suahsan le pei cu ti na man lo zat karlak ah lungawi cumi te si sela. Tampi lung alak na mi question ka pathum in ka thei masa CNO CNDF mi mipi hril mi kan si maw ti kha si. Si do lai kan thok pek ah kha kha rak rau kan mipi kan hril ding do lai kan tuah ding ti kha a thei lo. Hlu uat takin tuah kha kan si. khami ah Champhai ah April ni 13 ah kha hrilawk kha kan si. Cumi thlu hnu ah 2022 ah conference kan tuah i cimi ah kha cimi ah man kha represent kha um 2022 ah tla kha April thla chungah kan tuah thotho i cimi ah tla kha ram sung ram leng represent te kha an um i cunan cimi ah kha cu famkim zet kha cu represent kha kim zet in kan ra thei lem lo. Asinain netabik 2024 April thla i conference kan tuah tla cu ramleng khua zaten cu ka hman mi nawn lo nan nasa ten kan ra cu ram sung tla cu khua hmuahhmuah hrinhnam 12 represent siseh cule khua 180 le tila i represent hmuahhmuah ta leng som an rak ra. Cun khimi ramsung ramleng represent hmuahhmuah cu kanmah CNO CNM hnaṭuantu represent hmuah a zaten minung 500 leng minung 600 zik te kha conference in kha kan miphunpi rori nih represent tuahmi a si. Cimi ah tla kha a represent ah tla tu au reu tu pawl tla kan rak tal i khami cile kan CC member sung sin tla si khatin kha represent kha tuah in khami represent pawl hmuahhmuah in conference ah a cang thei bik sin kan miphun pumpi nih hrilmi kha si. Cimi kha tuni ah tla siseh kanmah nih tla kan uang zenak cu aw a hlan ah cu dawhlai ni kan tuah pek ah cu khimi tlawmngainak thawn volunteer work kha kha vek kha a si i volunteer work kha 2024 vun kim ah cu volunteer tuantu pawl hmuahhmuah kha mipi confirm nak ka ti pe cu aw hi pawl hi ti tlingmi kha kan si. Asinain dawhlai ni timi cu a hlan i election vek kha cu si lo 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 e dik tuk e volunteer work a si. Zo nih ṭuan aw ṭuan hlah aw ti kha si lo i mah i hrilnak ro in ṭuanmi kha kan si. I cimi ah kha cu election vek cia in cu a si cia lo ding sinain cimi election vek a si cia lo hmanh ah kan miphunpi i confirm nak le kan miphunpi i khami ni ah tla cu tit mi si khimi tla oak tla kan lak cu ti Bible par rori sin thlacamnak thawn pastor pawl i thluachuah peknak rori in kan miphunpi rori nih thluachuah peknak in uk lakmi kan si timi kha hmasa si sela cule inn hmun thu la inn hmun yatin eh Oh, thukamnak nan lak tin thukamnak kan lakmi atla Bible rori parisin tla se chu pastor pawl Pathian na tuan kan puithiam cu a sang bik si cu maw kan puithiam pawl cu kan miphun i phun 12 represent pawl rori nih khimi thluachuah peknak thawn kha khatin kha thukamnak kan lakmi kha si timi kha si cun Falam sungah inn hmun kan zuar timi hi inn hmun zuar si ka tla cu ka lei pei khoi ar fang an zuar si pei ka ti ka mang mang zati inn hmun tlan sa maw kan duh duh an zuar an ti ai kai tla hi inn hmun lei sala ka ti ka zoh rero da inn hmun tla zuar mi um lo tu ni tiang inn hmun pakhat hmanh kan zuar hrih lo. Tu nan do hlan yi ah tu Tidim tivek tla kha kan zoh sile tingthong a man tivek do hlan yi hrangah inn hmun an zuarmi pawl um a suya i a cozah i ralkap i a len tivek pawl kha an zuarmi um Mindat lam ah tla um thotho civek thotho in Kanpetlet vek ah tla cu yang ka ti pai te le anmah i hotel zung tivek pawl tla kha ting tampi an zuar an zuar i cimi pawl hmuahhmuah kha inn hmun pawl hmuah tla an zuar i dawhlai hrangah ti paisa an hawlmi khi kanmah hi kan tuah hri lo lo kan Falam CNO CNF kan tuah hri lo a si. Asinain heta tla cu Falam tundinnak ah ralkap pawl raldonak a si loin Falam tundinnak ah Sakasa pawl i an inn hmun mipi inn hmun si lo maw Sakasa pawl i an inn hmun man kha zuar sala ti vek kha cu thurelnak cu a um. Asinain tuni tiang kan zuar maw ti cu kan zuar hrih lo. Si inn hmun pakhat te man lanmah pakhat te man kan zuar hrih lo timi kha kan zuar lo timi kha si sala cumi pahnihnak cu CDM le nan CDM thuhla ah tu tla kan relmi thuhla ah Falampi kan lak zau tikah a hlan vek ihsin CDM le nan CDM ah yak ti si kan fe ding timi khi thu fiangfai a um hrih lo ruangah nasa tein kan relmi cu yaktin si CDM le nan CDM thuhla ah kan fehpi ding timi policy kha nasa tein kan tuah rero lai kan tuah rero lai i nan tidan cu revolution kan tuah tikah a caan a caan a caan a um tikah thlan i 2021 i kan hmuh dan le 2025 i kan hmuh dan cu tampi a danglamnak cu a um ding. Asinain yang vek tla sile revolution period a si timi kha cu kan thinlung sungah cu kan ret ringring ko. Mifim pawl an ti revolution period a um cu transitional period a um ding timi ṭhen hnu ah post revolution a um ding kan ti. Atu vek cian post revolution, revolution a lun kal ah vek cia cian cu a si lo tla si thei. Asinain nan CDM thu hla, CDM thu hla siseh, a dangdang phunphun thu hla siseh, kan ni kha 2021 kha dawhlai kan tuah tikah CDM sin rak thokmi kha rak si cu. Doctor pawl nih CDM an rak tuah i Mandalay doctor pawl nih CDM an tuah i khami sin yung matan ne yung thuat ti ro kha nasa te kan au nasa i kha vek in fehmi kha dawhlai si chong kha si. Asinain tu i Yakhain pawl i an dawhlai kha kha vek kha si cha lo. An nih amyota dawhlai an feh tikah a phunphun ihsin CDM le non CDM timi kha a um lem lo. Civek kha amyota dawhlai an fehpi mi si. Asinain kan ni na thong na si dawhlai kha cu CDM le khami na feh mi si tikah a trends kha malte a dang dam deuh. Asinain tu vek 2025 ah yang vek in si kan feh ding timi kha cu kanmah CNO sin rep i tu i Falam tundin salnak ding hrang i policy kan tuahmi ah tla nasa tein kan ruat rero lai mi cu a si timi te kha sisela, cule CDM le non CDM thu hla ah Falam CNO sin rep hi kan nun nem nasa i tu ni tiang kan kai mi tiak tla hi ruat sala let chu yi lu ya le pahra lan lo ding timi kha cu sim ngam khi si. Cu tluk in mipi para yang hman cule dalan ti vek thu hla ah tla siseh tuah tu la kan kut kan thlak mi hi tu ni tiang rak siar u, thi nunnak thi kan lak mi hi a mal ti thak in a um lo tuk si. Civek in kha kan fehpi sawn mi kha si timi kha sisela, himi thu ah personal zong sin siseh khavek tete cu a um thei mi si. Cun himi vek ah tla kha se kanmah thawn rel tlang thei ring kha si timi kha sisela, tu i Falam tundin sal lak ding pawl si kan chuai ah tla himi thu hi thupi zen kan ngai i kan chuai rero mu kan chuai rero lai si timi te kha sisela ka lungai. A bet a bet duh mi a bet duh mi le a sam mi um le ma VP one in bet sa sak sal sa tio lungawi. Okay, okay. Siselo. Sile cu kan lungawi tuk a famkim tuk kan duh ai hman i tam sawn i sin caan in run pek nak para kan lungawi tuk i.